Wow, lihat. Ada mobil berwarna hijau, teman-teman. Widih, widih, keren sekali. Ini namanya mobil tentara, teman-teman. Wadidaw, ini mobil keren sekali ya. Dan lihat, di depan kita juga ada banyak sekali mainan-mainan keren. Widih. Ayo teman-teman, kita semua review semua mainan ini. Widih, widih. Kita mulai dari sebelah sini ya. Kita hitung dulu jumlah mainan ini ada berapa ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan 10. Hehe. Ternyata 10 tambah 10 adalah 20. Kita sudah dapat 20 mainan yang akan kita review. Mari kita lihat. Wow, ada angkutan rakyat atau kita panggil saja mobil bemo, teman. Hehe, ini keren sekali mobilnya. Kita simpan di dalam keranjang. Selanjutnya di sini kakak mendapatkan satu buah mobil bulldozer. Ini adalah mobil yang sangat keren sekali. Digunakan untuk mendorong tumpukan bekas galian atau digunakan untuk meratakan tanah yang akan dijadikan lahan pertanian. Wahai. Selanjutnya ada oil truck atau mobil pengangkut minyak. Mobil ini sangat keren teman-teman. Wih, berkapasitas kurang lebih 32.000 liter. Banyak. Selanjutnya lihat ini. Wow, ada mobil pertambangan. Ini dari perusahaan Max teman-teman. Mobil ini sedang membawa batu. Batunya ada yang di depan, ada yang di belakang teman-teman. Mari kita simpan di dalam keranjang. Wow, lihat ada mobil berwarna merah. Ini adalah mobil city bus teman-teman. Mobil travel preference. Nah, jadi ini mobil travel teman-teman ya. Digunakan untuk membawa para wisatawan atau turis. Wow, ternyata dia mampu membawa 26 orang. Widih, banyak sekali. Selanjutnya ada mobil sanitation truck atau gliding truck. Warnanya coklat teman-teman. Hehe, coklat. Apakah kau suka coklat? Kita simpan di dalam keranjang lagi. Selanjutnya, lihat ini teman-teman. Kakak menemukan lokomotif berwarna merah. Ini adalah lokomotif dari kereta Thomas. Wadidaw, produknya produk Thailand teman-teman. Swadihap, langley. Wow, lihat. Di sini ada mobil molen teman-teman. Mobil yang bisa digunakan untuk membuat adonan coran ya. Mantul seruntul. Kita taruh sini. Selanjutnya ada gliding truck, mobil berwarna coklat, pengangkut air. Hehe, ini sangat mantul seruntul sekali bosku. Selanjutnya ada mobil dari Kong Powerpool atau mobil dump truck pertambangan. Mobil ini ditugaskan untuk membawa bahan-bahan hasil tambang ya. Mari kita simpan di dalam keranjang. Wah, lihat ini teman. Kakak di sini menemukan ekskavator pencapit. Ini adalah ekskavator yang digunakan untuk mencapit pohon, beton, tiang listrik, dan lain-lain. Widih, mantul seruntul. Kita simpan di dalam keranjang. Wah, ada mobil super truk. Ini adalah mobil pengangkut air. Kita panggil saja mobil tangki ini dengan tangki air. Wah, keren. Kita simpan di dalam keranjang. Ayo. Kita simpan di dalam keranjang. Wah, lihat ada mobil yang super lincah sekali. Ini adalah mobil Basarnas, Badan SAR Nasional. Hehehe. Selanjutnya ada mobil berwarna merah. Ini mobil bombe. Hehe. Bombe datang untuk menyelamatkan kucing yang tidak bisa turun. Dan juga menyelamatkan korban yang tidak bisa turun dari ketinggian. Wadidaw, mobil climbing rescue ini sangat mantul sekali. Selanjutnya, wow, ada satu buah Wellstum. Ini adalah mobil yang digunakan untuk memperbaiki jalan yang rusak. Mari teman-teman, kita simpan di dalam keranjang lagi. Selanjutnya ada road sweeper atau mobil berwarna putih yang digunakan untuk membersihkan jalan. Hehe, mantul seruntul. Kita panggil mobil ini road clean, pembersih jalan bosku. Selanjutnya ada satu buah mobil forklift dari perusahaan K5, warnanya biru. Kemudian di sini ada mobil kren atau mobil large crane. Wadidaw, mantul, mantap betul teman-teman. Mari kita simpan di dalam keranjang. Dan yang terakhir ada gliding truck, mobil berwarna coklat yang ditugaskan untuk mengangkut sampah. Widih, mantap sekali teman-teman ya. Kita sudah mereview semua mainannya. Terima kasih banyak sudah menonton. Kita akan berjumpa lagi di video selanjutnya. Bye-bye.